Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Дыууӕ мидӕг ног хӕтӕлтӕ, доны уадзӕн хӕтӕлтӕ ӕвӕрд ӕрцыди 140 километрӕй фылдӕр. Техникӕйы 40 иуӕджы ӕмӕ кусджыты 13 къорды Беслӕны ивынц дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Ахӕм куыст фӕстаг 60 азмӕ ныр фыццаг хатт кӕнынц. Цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц кусджытӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дӕс азы хӕрзаудӕн куыст кӕнгӕйӕ фонд «Рука помощи» бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Бархионтӕ ӕххуыс кӕнынц бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ фӕкӕсынц цух бинонтӕн, ветерантӕн ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн сӕ хиуӕттӕн. Иу аз куы фӕтренировкӕ кодтон, уӕд мын радтой буррон. Ноджы иу аз куы тренировкӕ кодтон, уӕд мын радтой буррон цъӕх хаххимӕ. Ног уӕлахизтӕ ӕмӕ бӕрзонд къӕпхӕнтӕ Цӕгат Ирыстоны тэквондо Олимпаг резервы скъола йӕ архайд хъомысджындӕр кӕны фидӕны чемпионты тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Хӕдзарылхӕнгӕйӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы адӕмы, стӕй зӕхх лӕбырдтытӕй тӕссаг рӕтты чи цӕры, уыдоны ӕдас рӕттӕм раивыны фарстатӕ ныртӕккӕ сты ӕппӕты ахсджиагдӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауад архайы сӕ аиуварс кӕныныл, фехъусын кодта премьер Дзанайты Барис кусӕг ӕмбырды рӕстӕг. Арӕзтады къӕпхӕны фарстатӕ цы объекттимӕ сӕвзӕрд, уыдон нӕ республикӕйы сты фондз. Фарстатӕ лыггонд цӕуынц къӕпхӕнгай. Ӕмӕ кӕд уавӕр ивы, уӕддӕр ма ис бакусын цӕуыл хъӕуы, уый. Ацы аз мартъийы кӕронмӕ фӕуыдзӕн бирӕфатерон хӕдзар арӕзтад Тогойы фырты номыл уынджы. Афӕдзы кӕронмӕ та хӕйттӕй фатер Курская уынджы чи ӕлхӕдта, уыдонӕн ратдзысты ӕхцайы компенсаци. Республикӕйы хицауад дарддӕр кусдзӕн территориты райрӕзты фондимӕ. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины фембӕлды фӕстӕ бӕстон куыст цӕуы адӕмы ӕдас рӕттӕм раивыныл. Дзанайты Барис бабар кодта хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Поэтому давайте сейчас быстро еще раз сверим все документы, проведем совместную с вами работу и представим их для того, чтобы федеральный центр дал нам поддержку для решения этого вопроса. Хъӕуты территориты комплексон райрӕзты паддзахадон программӕйы райрӕзты хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысӕнттыл ныхас цыд Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды дзуапдӕттӕг министр Къусраты Алан куыд радзырдта, афтӕмӕй программӕйы фӕлгӕты Елхот, Хуымӕллӕг, Бруд, Сунжа ӕмӕ Веселӕйы хъӕутӕ рацарӕзтой дондзӕуӕн хызӕгтӕ. Бруты сарӕзтой ног скъола 200 бынатимӕ, Ирыхъӕуы спортивон зал сифтонг кодтой. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон программӕйы ӕххуысӕй 12 хъӕуккаг цӕрӕджы райстой субсиди хӕдзӕрттӕ самал кӕнынӕн. Лескены та сарӕзтой цӕрӕнбынӕттӕ хаццоны бадзырдмӕ гӕсгӕ. Министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕн радих кодтой иумӕ ӕрдӕг миллиард сомы. Федералон центры уӕлӕмхасӕн фӕрӕзты руаджы Кӕрдзыны ӕмӕ Дашковы райдыдтой дондзӕуӕн хызӕгты рацарӕзт. Дзанайты Барис фӕнысан, куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй паддзахадон программӕйы дарддӕр дӕр хъӕуы архайын, мадзӕлтты райрӕзтмӕ дӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсын. Очень много объектов реализуется на территории республики со стороны Минсельхоза в рамках программы «Комплексное развитие сельских территорий». Очень хороший инструмент. Не первый год мы принимаем участие, активное участие. Хотелось бы, чтобы все объекты, которые реализуются, реализовались в первую очередь качественно, в срок, ну и самое главное, они все функционировали. И жители республики пользовались всеми этими объектами. Министерству сельского хозяйства республики обеспечить контроль за своевременным завершением работ на переходящих объектах, ускорить заключение контрактов по новым объектам. Тоже на контроль возьмите, коллеги. После контрактации объектов подготовить графики проведения строительно-монтажных работ со сроками ввода в эксплуатацию. Это самое главное. Цӕгат Ирыстоны фосдарыны фарстатӕ ӕмӕ райрӕзтыл ӕрныхас кодтой тымбыл стъолы уӕлхъус ӕмбырд, амыдта йӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Депутаттӕ бабӕрӕг кодтой хъӕууон хӕдзарадон кооператив «Дегуста-йы фосдарыны комплекс. Спикеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы куыстуат у хорз дӕнцӕг хъӕууон хӕдзарады ӕнтыстджынӕй архайӕн кӕй ис, уымӕн. Йӕ разамонӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ амалхъомады рӕзт паддзахадон политикӕ къабазы дӕттынц хорз хатдзӕгтӕ. Ӕрныхас ма кодтой хъӕууон хӕдзарады райрӕзт ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон продукци хомаг ӕмӕ хӕлцадмӕ цӕстдарды паддзахадон программӕйы райрӕзтыл. Ивгъуыд аз уый тыххӕй радих кодтой 2 милуан сомӕй фылдӕр сӕнӕфсиры ӕмӕ дыргъты куыстады субсидиты руаджы ныссагътой сӕнӕфсиры талаты 298 гектар, 305 та бӕлӕстӕ. Ныхас ма цыд иуварсгӕнинаг фарстатыл, се хсӕн кадртӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Хъӕууон хӕдзарады къабазы архайджытӕ хъуамӕ ӕнгом ӕмархайд кӕной ахуырадон кусӕндӕттимӕ. Я разговором доволен, тем, что было откровенно, иногда остро. Ну и дальше будем уже на Совете парламента заслушивать информацию комитета по тому, какие решения мы принимаем дальше, как это все мы будем реализовывать. Бирӕ азты адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдон иуварсгонд цӕуынц федералон программӕйы ӕххуысӕй. Зӕгъӕм, Беслӕны ныртӕккӕ ногӕй ивынц дондзӕуӕн хызӕгтӕ. 60 азӕй фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыдысты, сӕ баивынӕн радих кодтой 1 миллиард сомӕй фылдӕр. Зӕронд хӕтӕлтӕ ахӕм заууат уавӕры уыдысты, ӕмӕ куыстытӕ бахъуыд дыууӕ къӕпхӕнӕй кӕнын. Ныртӕккӕ специалисттӕ уыцы иу рӕстӕг фӕллой кӕнынц 13 фӕзуатыл, пайда кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы 40 иуӕгӕй. Цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд рацарӕзты рӕстӕг, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Беслӕн донӕй цы хӕтӕлтӕ ӕххӕст кодтой, уыдон базӕронд сты, ивд нӕ уыдысты 60 азӕй фылдӕр. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстыты рӕстӕг зындзинӕдтӕ дӕр сӕвзӕрд. Например, вот здесь надо проходить, вроде бы все сухо, начинаешь копать, а эта утечка идет, и за счет того, что грунт каменистый, с булыжниками, ну, куда-то вниз уходил. Поэтому были очень большие потери воды. Ног хӕтӕлтӕ сты полиэтиленӕй арӕзт, сӕ куыст 100 азӕй къаддӕр нӕ кӕндзысты. Цалцӕг райдыдта 2 азы размӕ. Ныридӕгӕн сног кодтой дондзӕуӕн системӕйы 150 километры. Сӕйраг хызӕгтӕ цӕттӕ сты. 8 километры та равӕрдтой къӕвдайы донӕмбырдгӕнӕнтӕ. Ныртӕккӕ специалисттӕ доны хӕтӕлтӕ уадзынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ административон бӕстыхӕйттӕм. Ӕдӕппӕтӕй куыстыты архайы 13 бригады ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 40 иуӕджы. 2 азы мидӕг ног хӕтӕлтӕ, доны уадзӕн хӕтӕлтӕ ӕвӕрд ӕрцыди 140 километрӕй фылдӕр. Ӕмӕ уыдоны фӕрцы, ӕвӕццӕгӕн, дон-иу раздӕр кӕмдӕр-иу дзы уыди утечкӕтӕ, дзӕгъӕл-иу зӕххы дӕр рахъарыди, ӕмӕ уыдон дӕр бирӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Ууыл архайӕм министрад дӕр, мах дӕр, цӕмӕй дарддӕр адӕмӕн дӕр сӕ донӕй сӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц, уыцы хъуыддӕгты дӕр ӕнцондӕр цӕуой ӕмӕ къаддӕр тыхстдзинӕдтӕ ӕййафой. Беслӕны доны фарста ног нӕу. Цӕрджытӕ-иу зӕронд хӕтӕлты аххосӕй ӕнӕдонӕй арӕх баззадысты. Ӕййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ. Уӕлдайдӕр та сӕрдыгон, зӕгъынц цӕрджытӕ. Бирӕ сты нӕ уынджы, стӕй горӕты мидӕг дӕр нӕ уыди хорз конд доны хабар, стӕй канализаци. Ӕмӕ мӕнӕ ацы 2 азы горӕты мидӕг цӕуы реконструкция водопроводных и канализационных систем, ӕмӕ мах онг дӕр бахауди уыцы хорз хабармӕ, ӕмӕ абоны бон мӕнӕ нӕ уынджы кӕнынц ног дон дӕр, стӕй канализаци. Ӕмӕ стыр бузныг стӕм. Егъау куыстытӕ цӕуынц Уӕрӕсейы цӕрджытӕн коммуналон лӕггӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сӕ ӕнцонвадат цӕрӕнбынӕттӕй сифтонг кӕныны программӕйы фӕлгӕты. Дондзӕуӕн хызӕгтӕ баивынӕн радих кодтой миллиард сомӕй фылдӕр. Куыстытӕ цӕуынц нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр, фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц майы райдиан. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕскуыйы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Михаил Жванецкийӕн. Сӕвӕрдтой йӕ, фыссӕг цы хӕдзары цард, уый къулыл. Мадзал сбастой советон ӕмӕ уырыссаг фыссӕджы 90 азы мысӕн бонимӕ. Скульптурӕйы автор Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы нывкӕнынады академийы академик Соскъиты Владимир. Мадзалы архайдтой Михаил Жванецкийы бинонтӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмкусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, кадджын уазджыты хсӕн Уӕрӕсейы президенты ӕххуысгӕнӕг Игорь Левитин, ӕппӕтадӕмон культурон ӕмгуыстады фӕдыл президенты сӕрмагонд минӕвар Михаил Швыдкой, зындгонд хуызисӕг Юрий Рост, Бафтаудзыстӕм ма уый, Соскъиты Владимир у Михаил Жванецкийы ингӕны монументы автор дӕр. Рука помощи хӕрзаудӕн фондыл сӕххӕст 10 азы. Сӕ юбилей бархионтӕ сбӕрӕг кодтой стыр концерттӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ арфӕтӕ. Сценӕйы сӕ аивад равдыстой ӕгас Цӕгат Кавказӕй сфӕлдыстадон къордтӕ. Уыимӕ ма традицимӕ гӕсгӕ активисттӕ скодтой хатдзӕгтӕ сӕ афӕдзы куыстӕн. Фонд ӕххуыс кӕны ветерантӕн, инвалидтӕн, фӕкӕсынцух бинонтӕн, бацӕттӕ ма кӕнынц алыхуызон хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Все рады, все вот. Се ппӕт дӕр цин кӕнӕм, ацы бонмӕ фенхъӕлмӕ кӕсӕм. Нӕ бархионтӕн раарфӕ кӕнӕм, сӕ хъӕугӕ куыстӕн сын аргъ скӕнӕм. Алы ног рон дӕр иу къахдзӕф дӕсныйы ном райсынмӕ. Тэквондойы сау рон дарыны аккаг свӕййы ацы спорты хуызы культурӕмӕ этикӕ чи банкъары, стӕй ӕнӕмӕнг хъӕбысхӕсты техникӕ бӕлвырдӕй чи базоны, уый. Нӕ республикӕйы тэквондойы архайы 1000 адӕймагӕй фылдӕр, сабитӕн аразынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ӕмӕ канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, зӕгъӕм, Беслӕны Олимпаг резервы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕппыныдзух сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕй баххӕст кӕнынц республикӕйы иумӕйаг хыгъд. Фидӕны чемпионты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы бур рон Кӕркуысты Дамирӕн хуымӕтӕджы нӕ радтой. Лӕппу зӕрдӕргъӕвдӕй тэквондойы архайы ныр афӕдзӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн ӕм ис ӕртӕ роны, ӕвдисынц, ацы спорты бӕрзӕндтӕм хизгӕ цы фӕндагыл рацыд, уый. Залмӕ йӕ ӕрбакодта йӕ мад, фӕлӕ дзы йӕ лӕппу бафӕстиат уыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Дамирӕн ацы спорт йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Тых мӕм ӕппындӕр нӕ уыд. Ацыдтӕн, фӕлӕ тренировкӕ куы райдыдтон, уӕд тых кодтон. Мӕнмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ мӕм и, лӕппутӕ, чызджытӕ. Ӕмӕ нӕ тренер Марат, Марат Робертович дзӕбӕх лӕг у. Иу аз куы фӕтренировкӕ кодтон, уӕд мын радтой бур рон. Ноджы иу аз куы атренировкӕ кодтон, уӕд мын радтой бур рон цъӕх хаххимӕ. Беслӕны Олимпаг резервы скъолайы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд ис. Командӕ ӕппыныдзух архайы алыхуызон ерысты ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ рамбулынц сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Медойты Милена ӕрӕджы рамбылдта тэквондойӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат. Уӕвгӕ ацы спортмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбацыд. Я, когда пошла в школу, я увидела... Скъоламӕ куы рбацыдтӕн, уӕд федтон тэквондойы тыххӕй баннер ӕмӕ сцымыдис дӕн. Афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн, райдыдтон тренировкӕтӕ кӕнын. Ӕмбылдтон ерыстӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй бахӕццӕ дӕн Сауронмӕ. Урсхуыз нысан кӕны сыгъдӕг хъуыдытӕ ӕмӕ фидар удыхъӕд. Уымӕн у спортсменты кимоно дӕр урс. Йӕ хъуымац у рог, цӕмӕй спортсмен ӕнцонӕй архайа, уымӕн ӕмӕ ацы спорты сӕйраг у къахӕй цӕвын. Ӕдӕппӕтӕй тэквондойы ис 10 къӕпхӕны кӕнӕ роны. Сӕйрагдӕртӕ сты ӕхсӕз: урс, бур, цъӕх, ӕрвхуыз, сырх ӕмӕ сау. Уыдоны хсӕн та ма ис дыууӕ хуызы рӕттӕ. Къӕпхӕнтӕм хизыны хӕслӕвӕрдтӕ ӕнцон не сты, фӕлӕ ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр рон райсынӕн у фидар удыхъӕд. Сывӕллон хъуамӕ ӕмбара, цӕмӕ архайа ацы спорты, зӕгъы тренер Дудиаты Марат. Уыимӕ ма хъуамӕ дӕ хъомылгӕнинӕгты ӕмбарай, спортсмен ӕмӕ тренеры хсӕн уа бастдзинад, уый та у фыццаг уӕлахиз. Конечно, да, я знаю о их успеваемости в школе, о их проблемах, я и с родителями на связи. Наши старшие ребята бывают на сборе со мной по 2-3 недели. Во время поединков, когда идет секундирование спортсмена, этот контакт очень важен. Спортсмен должен понимать тренера, и также тренер должен понимать спортсмена. То есть это без этой связи никуда. Тэквондойӕ дунейы архайы 40 милуан адӕймаджы бӕрц, уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы фӕсивӕд дӕр. Се ппӕт дӕр тынг тырнынц уӕлахизтӕм, сӕ тренертӕ та сын зӕрдиагӕй ӕххуыс кӕнынц уыцы хъуыддаджы. Гукаты Иринӕ, Ксойты Тамила, Дедекаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.